pou fini rakont tou. Mem si mwa ena 10 000 lalang, li pa pou ase pou rakonte. Seki Bondie fer pou mwa, li pou kapav pou rakonte. Tou kiksoz ki li finn fer pou mwa, li pou kapav pou rakonte. Tou kiksoz ki li finn fer pou mwa. Aleluya. Aleluya. Gloire au Seigneur. Lesegner, touletan, li ena kiksoz nouvo pou donn nou. Touletan, Lesegner ena kiksoz nouvo pou montre nou. Nou bizin, li dir nou si nou dosil, fode nou dosil a li. Fode nou pa bann rebel. Si nou pa bann rebel, atann boukou kiksoz de Die. Anfin, tou kiksoz vinn de li. Aleluya. E se swar, nou ariv a enn moman osi inportan ke lalouanz osi. Me nou ariv a enn moman osi inportan pou ekout laparol de Die. E nou kontan se swar, nou tann nou frer. Akoz li inpe kourt kourt, zot krwar li so enn frer pli kourt ki li dan lasal. Nou frer Djevil pou aport nou laparol de Die se swar. Aleluya. Gloire au Seigneur. Nou donn li letan, hein, letan li pran enn tipe delo. E nou ekout laparol de Die atantivman. Ouver nou leker, seki Bondie pou dir nou atraver le frer, nou kone nou tou ki la, nou pou sorti la bien beni. Amen. Oui, mon frère. Merci. Alelouya. Frères et sœurs en Christ, mo salie zot dan le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Eski zot inn pre pou ekout laparol de Die? Amen. Zot tir la? Parski ladan tou nou pwisans ete. Amen. Si enn om pena laparol de Die, lennmi konbat li kouma nanye ditou. Amen. Sel kiksoz ki kapav fer nou reziste, fer nou gagn laviktwar lor lennmi, mo bann frer, mo bann ser, se laparol de Die. Amen. Nou fek sante taler la, nou finn dir laglwar de Die. Mo anvi trouv to laglwar. Nou pou get ansam, mo bann frer, bann ser, kouma nou kapav ansam fer laglwar de Die manifeste dan nou faver. Kouma laglwar de Die, kouma bann mirak, bann prodiz, li manifeste dan nou lavi. Amen. Amen. Dan tou bann sitiasion ki kapav pe blok nou, pou anpes nou al delavan, se aswar la nou pou gete ki nou bizin fer. Amen. Amen. Parski boukou kretien pe atann, ena pe atann ziska depi 10 an, depi 5 an, pe atann bann mirak, bann prodiz. Me si ou ouver leker aswar la, ou pou kapav trouv lasolision. Amen. Bondie pou donn nou lasolision. Amen. Amen. Nou ouver nou Labib dan 1 Zan sapit 4. Nou pou lir li verse premie, me nou pa pou fini lir li, e nou pou aret enn bout ladan. Parski nou pou koz konsernan Lespri. Verse premie, li dir nou, nou tou finn gagne. Bien-aimé, n'ajoute pas la foi à tout esprit, mais éprouve l'esprit pour savoir s'ils sont de Dieu. Amen. Amen, amen. Nou ouver nou Labib dan Efezien sapit 6. Nou lir verse 12 avan. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Amen. Amen. Amen, amen. Frères et sœurs, parfwa kan nou examinn nou lavi, kan nou get nou lamars avek Lesegner, kan nou gete, parfwa nou pe dir, be, parfwa kifer nou priye, nou lapriyer pa exose? Parfwa nou dir, be, kifer Bondie pa montre so pwisans? Frères et sœurs, kelkepar, parski nou tou kone, pou nou resi amenn enn lavi kretien, li dir nou, nou bizin konbat. Amen. Amen. Tou bann kretien, nou bizin konbat parski ena lespri, bann move lespri ki swiv nou partou. Li la, li pe vey nou. Parfwa mem li vinn kominik avek nou lespri. Wi, wi. Li dikte nou ki nou bizin fer. Wi, se vre, se vre. Se boukou, boukou bann frer, bann ser, zot pe res kaptif. Wi. Nou pa pe gagn liberasion pou nou viv nou lavi kretien libreman, parski parfwa nou sante, "Mo finn libere, mo finn libere." Wi. Me kouma nou sorti la, nou re al tourn nou, re rant dan prizon ankor. Wi. Frères et sœurs, be nou, nou bizin, mo bann frer, bann ser, nou ki kretien, nou ki gagn lanouritir solid, nou bizin disern bann lespri. Ah wi, sertennman. Parski li dir nou sa lespri mesan la, li dan lelie seles, lao, ant siel e ter, bann move lespri. Bann move lespri, li la. Me parfwa, bann move lespri la vini, li koz avek nou lespri. Li rann nou lespri, li fer nou kaptif. Li fer nou kaptif. Anpes nou manifeste laglwar de Die. Anpes bann mirak traverse dan nou lavi. Anpes nou gagn bann gerizon. Anpes nou gagn bann delivrans. Parfwa nou azout, li dir nou, nou azout nou lafwa avek sa bann lespri la. Parfwa ou santi ou irite. Lane ale vini, ou santi ou irite, me ou adapte lespri la, ou adopte li. Wi, se vre. Me laparol de Die dir nou, nou bizin konbat. Wi, wi. Frères et sœurs, pou nou trouv laglwar de Die, pou nou trouv Bondie manifeste dan nou faver, nou bizin konbat sa bann move lespri la. Amen. Li kapav enn lespri inkredil ki pe anpes ou rant dan, gagn ou gerizon, gagn ladelivrans. Ah wi, se vre, se vre. Parski kan lespri inkredilite inn rantre, sa bann move lespri, mo pe dir ou, sa bann move lespri ki pe dir ou ena dan ler la. Wi. Sa bann move lespri parfwa met legliz kaptif. Wi, se vre. Me nou, frer e ser, nou, kan nou gagn laparol de Die, nou bizin examinn nou. Examine si vreman nou pe fer seki Bondie dir nou fer. Wi. Si nou pe krwar kouma Bondie dir nou krwar. Ah wi. Si kan nou gagn laparol, eski nou pe krwar dan laparol ki Bondie dir nou? Wi. Me si ou pa pe krwar, Bondie koz avek ou, ou pa krwar, savedir lespri inkredilite, li inn fini asiz dan ou. Ah wi, se vre. Wi, se vre. Ou kapav vini dir ou bien sante, ou bien, me lespri la dir, ki bien sante, ou sante, ale, mo pa minn twa ankor la. Wi. Me ou bizin, nou bizin kone, mo bann frer, mo bann ser, parski nou bizin sase sa bann lespri la. Ah wi. Li parey kouma lespri lapovrete, li pran dimoun. Li fini met dimoun la kaptif. Ou pou donn dimoun la tou mwayin pou li sot dan so problem. Ou pou donn li tou mwayin, tou konsey pou li sot dan so problem. Li pou dir ou wi. Apre, kan li ariv deor, li fini bliye. Wi, se vre. Parski lespri lamizer fini kanp dan li. Ah wi, se vre. Lesintespri pa gagn plas pou fer so travay. Ah wi. Frer e ser, pou Lesintespri gagn plas pou fer so travay dan nou lavi, pou Zezi gagn plas pou fer travay dan nou lavi, nou bizin sas sa lespri ki pe anpes nou ekout laparol de Die, met laparol de Die an pratik. Amen. Amen. Si ou pa sas sa, pena personn pou kapav sas sa. Ah wi. Parski li dir nou, nou bizin konbat enn bon konba de lafwa. Ah wi, wi, se vre. Ena bann personn dan lemond, nou tann sa. Nou sot delo, zot kone, nou sot delo, nou al pran bon ler. Boukou inn sot delo. Me kan ou al zwenn zot dan sot delo la, zot ankor, zot vinn pli pir. Ah wi. Zot vinn pli mizer, zot pli mizer parski li posed lespri lamizer. Wi, se vre. Amen. Wi, se vre sa. Ou bizin fer, nou, mwa e tou, nou bizin fer enn travay pou nou resi dekanp sa lespri lamizer. Wi, se vre. Me nou ena lapwisans. Wi. Me tank ki nou tann laparol de Die, nou pa resi met li an pratik, bann frer, bann ser, pa res koumsa mem. Ah wi. Ena enn problem. Amen. Wi. Parski sa bann lespri mesan la, li ena enn pwisans. Ah wi, se vre. Me laparol de Die, li pli pwisan ki li. Amen. Aster ou bizin swazir, si ou krwar dan sa pwisans ki pe rann ou mizer, rann ou malad, swa ou kontan lapwisans de Die ki pou kapav delivre ou. Amen. Amen, amen. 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 Zot pe konpran, legliz? Wi, wi. Si nou pa fer enn travay noumem, mo bann frer, mo bann ser, lapwisans de Die pa pou kapav manifeste. Ah wi, se vre. Parski Labib dir nou pa kapav ena de met. Ena enn sel met, nou bizin swazir. Me si ou pa kone, si ou pa ti kone sa lespri la pe rann ou kaptif, de azordi, examinn ou, kifer ou pa reysi dan lavi, Ah wi. kifer ou pa pe gagn ou gerizon, Ah wi. kifer, zot pe konpran mwa la? Amen. Ou kapav vini, li ena ou tourman, ou dir, "Ayo, sa frer la ki pou prese." Si ou ena sa latitid la, ou pou atann, ou pou atann, lane ale, lane vini. Ou pe atann ou gerizon. Ou kapav dir, "Kisannla pou poz mwa lame?" Mo fer ou kone pa Lespri de Die sa. Wi, se vre. Parski sa lespri la ki pe kontrol ou. Wi, se vre, se vre, se vre. Ena bann personn, zot vinn dan laprezans de Die la. Zot vinn dan laprezans de Die, me zot pa la. Zot lespri dan zot kare. Ah wi, se vre. Zot lespri dan zot televizion. Ah wi, se vre. Ena pe atann kiler pou gagn sa ti fim la. Ena pe sante, pe dir zot, "Mo pa gagn get sa ti aksion la." Se vre, se vre. Eski mo fer twa kone pa Lespri de Die? To pena Lespri de Die la. Ah wi, se vre. Parski si Lespri de Die la, to abandonn twa, to abandonn tou. Amen. To donn Bondie lemeyer. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Frer e ser, li dir nou, fode pa nou konbat kont laser e lesan. Wi. Si ou trouv enn ser dan legliz, li pa kontan ou, ou pa bizin pou lager ek li. Sa personn la, li posed enn move lespri. Ah wi, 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 wi. Si enn personn dan lasal la, li pa kontan so frer, li pa kontan so ser, li posed enn move lespri. Ah wi, se vre. Amen, amen. Ena mem bann personn dan legliz, zot posed lespri divizion. Wi, se vre, se vre. Frer e ser, nou bizin examine. Wi. Si ou trouv ou alez, laparol de Die dir ou, zordi aswar la, pran konsians, parski demin, apre demin, Labib dir koumsa, mo bann frer, bann ser, si Laparol de Die, li vwale, li vwal pou bann inkredil. Amen, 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 amen. Me si ou posed lespri inkredil, mo bann frer, bann ser, zot kone ki Labib dir bann inkredil? Zot pou perir. Wi, wi. Fode pa, mo bann frer, nou adopte sa lespri la. Fode pa nou aksepte lespri inkredilite. Wi, wi. Parski li dir nou Levanzil, labonn nouvel, ena pwisans pou liber nou dan tou bann pwisans de teneb. Ah wi, ah wi. Donk, tou bann pwisans de teneb, Levanzil, seki ou ena dan ou lame, Labib. Mo pa kone ki ou pe atann. Si ou pe atann enn gidi-gidi, me seki mo dir ou dan ou lame la, ena lapwisans laparol de Die. Amen, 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 amen. Me si ou trouv lane ale vini, ou pa pe reysi met kikenn enn parol an pratik, ena enn problem. Ah wi. Sa bann lespri mesan la, li pe kontrol ou. Ah wi. Wi, wi, se vre. Li pe kontrol nou. Wi. Frer e ser, Labib dir nou, enn sas 1000, de sas 10 000. Me si zis enn koze, si zis paster ki pe sase, wi, li pou sas 10 000. Wi, wi, wi. Paster, zot tou la inkredil. Konbien lespri, ki lapwisans inkredilite ena? Wi, wi. Ki lapwisans inkredilite pe regne dan sa lie la? Frer e ser, kouma nou fek sante taler, la gloire de Dieu, mo anvi trouv to laglwar. Frer e ser, ki sa parol la, li vinn vre. Amen. Pou nou trouv laglwar de Die, mo bann frer, bann ser, ena travay nou bizin fer. Amen. Wi, wi. Si ou ena lespri laper, li anpes lapwisans de Die manifeste. Ah wi, se vre. Wi. Si ou ena lespri lazalouzi, ou anpes lapwisans de Die manifeste dan ou faver. Amen, amen, amen. Si lespri divizion, ou pe posed sa lespri la, li anpes ou trouv laglwar de Die manifeste. Amen, amen. Zot kone parfwa nou ena enn labitid, parfwa nou etabli, parfwa mem kot nou. Nou abitie viv dan nou labitid. Nou aksepte nou labitid. Me Die pa gagn travay. Wi, wi. Ki'nn etabli sa labitid la? Ou bizin gete kisannla inn etabli sa labitid la. Sa labitid pou manz bred toulezour la. Kisannla inn etabli sa? Me Die dir twa li kapav donn twa lemeyer prodwi di pei. Me twa to'nn etabli. Lespri lapovrete, mo bizin manz bred dol. Mo bann frer, mo bann ser, inn ariv ler, mwa avek ou, mwa avek ou, pou nou fer enn travay, pou nou viv nou lavi kretien libreman. Amen, amen, amen. Fode nou konbat. Wi. Pa konbat kont to frer, pa konbat kont to ser. Ler to vwazin pe vinn rakont twa bann problem, eski to diserne ki lespri pe vinn deryer sa? Ki fason to pran li? Parski zordi, kretien pli fasil pran problem ki rakonte, ki zot pran laparol de Die. Ah, wi, wi. Parski sa lespri nouvel la finn etabli. Wi, wi, lespri palab. Lespri palab finn etabli. Wi, wi. Remark sa, non, se vre. Wi, se vre. Parfwa, zot pa trouve ler zot tann enn nouvel, sa zorey la, sa zorey. Rakonte, rakonte, rakonte. Vinn tann laparol de Die. Li asiz lor sa sez la, fer. Fatige pou tann laparol. Fatige pou tann laparol de Die, sa lespri la, sa. Ah wi. Lespri mesan la, deryer se lespri la pe kontrol. Wi. Se enn bann badinaz, bann konba. Ah wi, se vre, se vre, se vre. Wi. Mo bann frer, mo bann ser, examinn kot noumem avan. Ki latmosfer ena kot nou? Ki latmosfer ena kot nou? Ki lespri pe regne kot nou? Eski Lespri de Die, swa bann move lespri? Si ou trouv misie ek madam pa pe ann akor, ena enn move lespri ki la. Ah wi. Ah wi. Wi, se vre. Se vre. Lerla ou dir, sa fam la move, fam la pa move, enn lespri ki pe fatig li. Sa zom la move, non. Ena bril zot mari delo so. Me nou kretien, nou ena lakonesans. Medam, nou pa lager kont laser e lesan. Tande la, bann madam? Nou bizin gagn lakonesans. Amen. Pou demin, ler dir fwaye kase, ki ena fwaye kase, mo mari fer koumsa. Non, mari pa fer koumsa, ena enn lespri ki to'nn les etabli dan to fami, to'nn les etabli dan to fwaye. Lerla sa lespri la, li'nn travay, travay, li'nn fer twa vinn enn marionet, li'nn travay, tomem inn kas to fwaye. Amen. Si to enn kretien, tomem ki kas to fwaye, parski to ena laparol de Dieu. Amen, amen, amen. Parski pena okenn pwisans kapav reziste kont laparol de Dieu. Amen. Ah oui, c'est vrai, c'est vrai. Me frer e ser, laparol de Dieu, kisannla pou itiliz sa? Si ou pa itiliz sa. Si mwa e twa pa itiliz sa, Satan pa ale. Fode mwa e twa itiliz laparol de Dieu pou nou kapav vink nou lennmi. Amen. Pou nou kapav vink nou lennmi, mo bann frer, mo bann ser. Pou nou kapav vink sa bann move lespri ki dan lelie seles. Li pe vinn, sa bann move lespri la kominike avek nou bann lespri. Kan ou trouv fer bann move aksion, mo bann frer, mo bann ser, pa les res trankil. Examine. Examine ki ete sa. Zordi non, kretien, kretien pe lager dan legliz. Parey enn kikenn donn enn temwagnaz, dir li pe al laeropor, li donn enn ti boug pe ale, enn malet, dir, "Kot to pe ale?" Dir, "Non, mo fini sign mo kontra avek bann kretien." Dir, "Satan la. E bann kretien la, be la, zot fer travay la, be mwa, mo pe ale." Ti demon la, demon la, demon, e so valiz, pe ale, wi. Wi, wi. Parski li fini sern. Me nou, bann frer, bann ser, nou bizin ena disernman. Wi, wi. Nou bizin ena disernman. Legliz de Zezi Kri, se enn bon plas, mo bann frer, mo bann ser. Si ou pa bien ed enn frer, ed enn ser ki dan kwin ou, kouma ou kapav dir, "Papa Seles, beni mwa"? Seigneur, azenou toultan. Alelouya. Azenou. Alelouya. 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 Mersi Segner. Alelouya. Amen, legliz. Si ou pe vinn dan legliz, ou pe atann kiler, mo pa kone kiler, enn boul dife desann pou tou laglwar de Die. Ou mem ki bizin fer laglwar de Die manifeste. Alelouya. Amen, amen. Ou mem ki bizin fer laglwar de Die manifeste. Amen. Ou ki gagn sa pouvwar la, mo bann frer, bann ser. Amen. Amen. Ouver ou Labib dan Mark sapit 4, nou get enn verse. Apre mo pas lame nou frer Jean-Claude. Se dan sapit 4, wi. Nou lir ali verse 15. Nou get Satan so travay. Les uns sont le long du chemin où la parole est semée. Mais quand ils l'ont entendue, aussitôt Satan vient et enlève la parole qui a été semée en eux. Satan, sa bann move lespri la, sa lespri. Parfwa nou, nou pa pran kont, nou pa konsian ki enn move lespri. Nou pa konsian si enn move lespri. Sa lespri dout la. Lespri move la kone ou dan laprezans de Die la. Li kone la, li. Zot pa trouve, parfwa zot pa remarke, zot vinn dan laprezans de Die, zot dan lazwa, apre, ou ariv lakaz, ou ariv dan sime, ou santi ou dan tristes. Li dir nou, Satan li vini, li anlev laparol de Die ki'nn seme dan twa. Parski Satan kone si sa parol la res dan twa, laglwar Bondie pou eklate lor to lavi. Li kone sa. Me li, li vini, mo bann frer, bann ser, pou kokin laparol de Die, zis pou rann ou kaptif. Li fer ou pa resi resevwar lagerizon, pa resi resevwar enn mirak, anpes mirak opere dan legliz, anpes mirak opere dan ou lavi, anpes mirak opere dan ou lakaz. Boukou ena bann frer, bann ser, zot priye la, zot misie pa konverti. Zot kontan, zot vinn dan laprezans de Die. Apre, kan ariv kot zot, zot santi zot mal. Zot santi zot pa bien. Me parski sa lespri la, li fini etabli. Si ou trouv ou tousel, rod koudme pou sas lespri la, mo bann frer, bann ser. Parski lespri la vini pou detrir ou. Pou detrir ou lavi. Pou fer ou viv dan latristes. Pou anpes ou fer travay Bondie. Pou anpes ou glorifie le nom de Jésus. Fer ou glorifie le nom de Jésus. Si ou, on dirait, ou dan sa ka la, kan ou vinn zis dan legliz ki ou glorifie le nom de Jésus-Christ, enn gro problem sa. Enn gro problem sa. Si zis dan legliz ki ou vini, ou pe vinn loue Lesegner, ou pe vinn dir Bondie mersi, enn gro problem. Parski kan ou sot deor la, ou fini dir remersi Lesegner, dir Bondie mersi, lespri la vinn atak ou. Parski fer li fini etabli dan ou panse. Enn moman ou santi ou korek, enn ti moman apre ou trouv ou pa normal. Nou bizin examinn nou. Labib dir nou examinn nou. Examinn nou. Eprouv bann lespri. Kan bann dimoun koz avek nou, ou vwazin, ou vwazinn, ou mama, ou papa, examine ki lespri pe koze. Parski lediab li servi ou mama mem pou dekouraz ou. Ou bizin diserne ki sa lespri la. Li kapav servi ou prop papa pou anpes ou trouv laglwar de Die. Ou bizin ena disernman, legliz. Nou bizin ena disernman dezespri. Pa dir frer la, pa dir ser la, non. Il n'est plus letan pou akiz lom. Examinn ou pou ou diserne ki lespri pe travay. Amen. Frer e ser, ou kapav trouv sa red, me selman, les mo dir ou, ou gagn lakonesans de Die. Amen. Ou gagn laparol de Die. Amen. La nou pe koz koumsa, ena dimoun pe dir koumsa nou sorsie akoz lespri. Be Zezi mem ti koz avek bann lespri move. Ah, be wi, be wi. E mem kan Zezi pase, bann lespri move bizin rekile, bizin sorti ale. Amen. Se enn pwisans to ena, mwa e tou mo frer, mo ser. Kan nou pase, lespri mesan bizin kit nou. Lespri mesan pa kapav res dan nou. Res lor nou lavi, res lor nou teritwar. Parski laparol de Die, li for, li pwisan. Amen. Amen. Nou vinn 1 Korintien. Non, non, nou lir Efezien mem, Efezien. Avan mo pas, mo dir ler la zot. Chek ler la mo. Efezien 6. Pou nou resi, frer e ser, pou nou resi res for, li dir nou pou nou resi res debout, nou bizin pran bann zarm de Die. Amen. Nou lir verse 17. Nou get sa verse 17 la. Li dir nou, prenez aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Amen. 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 Se enn nou zarm pli fatal ki ena sa. Ah wi. Li dir lepe a doub transan. Wi, wi. Sa kan Satan tann sa, kan sa bann move lespri la tann laparol de Die, mo frer, bann ser, li pa kapav res dan nou lavi, li pa kapav res dan nou lantouraz. Wi, wi, se vre. Parski sel zarm li donn nou pou nou kapav reziste li, se laparol de Die. Amen. Amen. Bann gro lebwa la, bliye ou gro lebwa, hein? Parski dan legliz, pa servi gro lebwa. Servi laparol de Die. Amen. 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 Mo pe dir misie, hein, madam. Amen. Aleluya. Amen. To gro lebwa pa fer nanye. To gro lebwa pa fer nanye. To lavwa pa fer nanye. Pa fer Satan per. Frer e ser, nou bizin vey bien. Parfwa vreman, parfwa, eskiz mwa, bann madam, oubien parfwa nou bann madam isi, nou fer nou seve vinn bel. Nou met tou kalite prodwi pou nou seve. Zot pe konpran mwa la? Se enn proteksion nou seve. Amen. Amen. Me latet vid. Amen. Plito ou ena enn latet sek ki ou ena laparol de Die ki ou latet, wi, toulezour pe depans milion ek sa, me li vid. Frer e ser, pou nou resi konbat sa bann lespri mesan dan lelie seles la, fode ena laparol de Die dan to panse, dan to lespri. Parski Satan, kan se larzan to pe depanse avek to seve, ki zom ki madam la, hein, kan se larzan to pe depanse, to seve, Satan pa per. Satan per bann personn ki latet ranpli de la connaissance de Dieu, rempli de la puissance de Dieu, de la parole de Dieu, qui est la puissance de Dieu. Sa ki Satan per. Mo pe dir zot pa makiye la, hein. Avan zot makiye, met laparol de Die an pratik. Les ou lespri ranpli de laparol de Die pou kapav fer, parski lespri, dan lespri nou pa trouv li, mo frer, mo ser. Me pou nou resi konbat li, fode nou ranpli de laparol de Die. Nou lespri ranpli de laparol de Die. Me mo frer, mo ser, si enn personn so latet vid, lerla lespri la vini pou vinn kanp dan so latet. Ah oui, c'est vrai. Parski li kot zis latet mem li. Li vinn kominike avek ou lespri. Oui, oui, oui. Ler ou tann laparol de Die, lerla ou pe dir, "Me Bondie dir sa, Bondie dir sa, Bondie dir sa, me kouma sa pa arive dan mo lavi?" Parski pou Lespri Bondie gagn akse fer travay dan to lavi, fode ena laparol de Die dan to lespri. Amen, amen. Mem kan Satan vini, kan bann lespri mesan vini, pou to resi vink li, fode ena laparol de Die. Parski kan nou trouv Zezi ti dan ledezer, lespri move ti vini, Satan ti vini, ti vinn tant Zezi. Me ki Zezi ti reponn li? Laparol de Die. Amen. Zordi Zezi vinn dan laglwar. Zezi pe regne. Jésus est Seigneur des Seigneurs. Jésus est le Roi des Rois. Mazinn bien, mo bann frer, bann ser. Zezi inn dir nou ena enn plas inn rezerve pou nou. Me mo bann frer, bann ser, pou nou resi gagn sa plas la, fode nou kouma Zezi, nou, si nou ranpli de la connaissance de Dieu, nou ranpli de la parole de Dieu. Amen, amen, amen. Lerla pou nou resi monte. Monte. Amen, legliz? Amen. Mo kit sa lor zot leker. Nou pas nou bieneme frer Jean-Claude ki pou eklersi zot ankor bann pwin extra, extrememan inportan. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Sa pa kalot, sa koudpie. Hein? E nou kapav dir zot, hein, se swar, tou bann kretien ki kapav pe get nou osi o nivo internasional osi, hein? Nou kapav dir zot, se swar, mo kapav invit zot, ouver zot leker, sers Bondie la limem. E sers zot ranpli de so parol. Si mo pran enn ti laz ki mwins la, hein, mo pran enn ti laz mwins. Si pandan omwin sink bann ane to pe lit avek enn sel problem, laparol de Die inn ansegn nou se swar, to koko vid. To ranpli avek lezot lespri. Me to parol, dan to latet pena laparol de Die. Enn kretien pa sipoze trenn problem. Enn kretien pa kapav lane ale, lane vini, problem. Non, savedir ena seki apel sa lespri dinkredilite. Ou trouve? Alor, se swar, laparol de Die dir nou, pa azout nou lafwa a ninport ki lespri. Parski bann lespri zot koze. Bann lespri zot koze, kan ou pou kontign lir pasaz ki ou ti pe lir toutaler la, ou pou trouve bann lespri zot koze, bann lespri demoniak ki dan lelie seles, bann lespri mesan. Trouve la, zot inn vini pou fer dimal, zot pa inn vini pou zwe avek ou, zot pa inn vini pou vinn fer ou dibien. E trouve, sa bann lespri la, souvan zot servi nou bann pros, nou bann fami, nou mama, nou papa, bann kamarad dan travay. Fam la, li pe tronp so mari, li ale, li rakont sa so kamarad dan travay. Sa lespri la kominik dan lot fam la, lot fam la osi vini koumans tronpe. Pin, pin. Zot pe konpran la? Zot pe trouve? Li parey zom la osi. Zom la pe tronp so fam. Al blage dan travay, rakonte pou montre li enn gran gayar. Sa lespri la kominik avek sa lot la. Finalman, lot la osi ladan. Alor donk, fodre ou ekoute ki lespri, ou diserne ki lespri ki pe anim ou. Zot pe konpran sa bien? Ena boukou kretien pas zot letan pou kritik mem bann relizion. Me ler gete kretien la, li pir. pir ki bann relizion. So lavi pli pa bon ki sa bann dimoun dan relizion la. Zot pe konpran sa bien? Fodre nou aprann diserne ki lespri ki anim nou. Ou trouve? Mo koz avek bann kretien o nivo internasional, kom isi mem a Rodrig, tou seki pou lir sa mesaz, pou get sa mesaz la, e seki pe gete deza an se moman. Alor, mo koz avek twa. To sali, to sali, li vinn zis atraver laparol de Die, pou laparol de Die ki montre twa ki Zezi finn fer dan to plas, savedir li mor dan to plas lor lakrwa. To sali, to delivrans vinn la. Kikenn ki ena laparol de Die, li enn kikenn ki viv lib. Trouve la? To sali pa depann de to gran nwar, de to gran pos travay, de to gran konesans lekol biblik. Sa ki pe touy tou kretien sa. Li, akoz li al lekol biblik, li gagn ti sertifika. La osi, li kapav vinn frode pou li gagn sa sertifika la. Me la, li fini vinn paster. Li fini vinn apot. Li fini vinn tou kalite tit. Sa ki pe fini lavi bann krwayan, bann kretien. E bann dimoun koumsa, demin kan zot responsab legliz, zot amenn ke lorgey, lespri lorgey manifeste, bann dimoun ki sou zot tou vinn orgeye, orgeyez. Ou trouve? E dan legliz mem, si pa met soulie pik Nike, hein, bann ser ki abitie met pik Nike la, ler zot get sa lot la, met enn ti eskarpin, zot get li lor zepol, koumadir sipa ki kalite pese li'nn fer. Trouve ki lespri sa? Hein? Nou fek tann lespri la, la. Li dir pa azout lafwa avek ninport ki lespri. Satan pa per nou labiyman. Satan pa per si to met seki ser, seki bon marse. Satan pa per si to kriy pli for dan legliz. Satan pa per si to priye 4 er-d-tan, 5 er-d-tan, to priye kanmem 24 er par zour. Satan pa per tousala. Li pa bouz ni enn ti soti brin seve. Seki Satan per, Satan per twa kan to ranpli avek laparol de Die. Amen. Pa sa nou tande aswar la? Hein? Sa ki nou tande aswar la. Kan enn kretien ki ranpli avek laparol de Die, Satan per li. Lerla ki Satan koumans fer bann dimoun, bann kretien dan legliz koumans koz kont li, zot trouve mem lezot, sertin dirizan legliz koumans koze, koumans dir twa, li sesi, li sela, li, zot konpran? Parski Satan trouve li pa pou kapav fer pran avek boug la, parski boug la ranpli ek laparol de Die, alor lerla li rod koudmin imin pou detrir boug la. Zot pe konpran? Se a nou bann kretien kone ki lespri ki anim nou. Diserne ki lespri ki pe koz avek nou, ki lespri ki pe kontrol nou. E kouma nou gagn lemesaz kler. Si to pe trenn lapovrete, toutlelon to lavi kretienn, to pe trenn lapovrete. Nou tande seswar, se enn demon, se bann lespri mesan dan lelie seles sa. Inn sorti pou dikte twa, pou minn twa, pou detrir twa. Si to trouv twa, to labous o sapit. Si to trouv to labous pa kapav res trankil, toultan bizin pwinti kot pe koz koze dimoun. Kone se enn lespri palab sa, enn lespri divizion sa, enn lespri skandal sa. Trouve la, to bizin konn diserne. Aprann diserne lespri koz avek twa. To trouve? Parski lespri divizion, li enn parmi bann lespri konsidere kom pli danzere, parski sa lespri la, li kapav detrir enn legliz totalman, konpletman, e li kapav detrir enn fami totalman, konpletman. Parski li mem ki briz bann lien kamaradri, bann kamarad, tousala. Ou trouve, li bon ki seswar, nou esey konpran. Koumans egzaminn nou. Aret nek met lafwa a tou bann lespri. Egzaminn nou, gete ki lespri ki pe anim nou. Nou gagn lemesaz tre kler seswar. Ou trouve la? Nou gagn lemesaz tre kler. Gete ki lespri pe dominn twa, parski sa lespri ki pe dominn twa, parey nou gagn lemesaz inn dir nou. Ena boukou kretien, zot dan batiman, ansam avek zot bann frer, zot bann ser, kan inn reyni la, me zot vre zot devan televizion pe get zot ti fim kas menaz. Al aprann kouma tronp mari ladan. Al aprann bann zom kouma fer vakabon ladan. Trouve dan bann fim la, pa vre? Ena boukou kretien, li la, li kapav dan reynion. Mo vwayaz boukou, mwa, mo trouv sa boukou, hein, boukou, boukou, mo trouve sa. Dimoun la pe gagn pikotman parski li pa pe tande mem ki sa paster la pe dir, sitan li pe mazinn so fim. Ou trouve? Ki lespri pe anim twa? Lespri distraksion, ena bann lespri dan legliz. Mo ti a kontan dir sa pou bann dirizan legliz ki pe get mwa, ki pe tann mwa. Koumans pran enn desizion dan legliz kot ou pe travay, avek sa bann zanfan ki fer dezord dan ler predikasion. Se bann demon ki fer sa pou distrer bann dimoun pou pa resevwar laparol de Die. Malerezman, ena boukou paster, zot alez avek sa. Sa pa deranz zot, zot kontign prese parski zot ni sa, se zis prese. Kan nou pres laparol de Die, nou bizin ena lamour pou ki, e nou ena osi sa dezir ki nou trouv laparol transform lavi nou bann frer, nou bann ser. Ou trouve, akoz sa ki mo pe dir sela seswar. Mo pa enn gran koneser, mo pa pli kone ki tou. Me mo kapav dir kanmem, nou resi mont sa bar la enn tipe pli o kot nou. Ou trouve, mo enn legliz ki ena boukou zanfan. Me nou resi mont labar. Ou trouve la? Donk alor, koumans diserne ki lespri. Ena bann lespri seliba. Bann lespri ki gard bann dimoun kaptif, anpes zot gagn maryaz. Ou trouve? Fodre nou konn fer ladiferans avek sa bann lespri la. Ou trouve? Me si to santi twa alez, Bondie li, linn kre maryaz. Twa to santi twa alez kan to tousel. Panse ki demon ki'nn penetre dan twa. Panse kouma Satan pe kontrol twa par sa lespri seliba. Zot pe konpran sa bien? Nou la mem la? Ena bann lespri ki Satan anvwaye pou anpes madam la konsevwar zanfan. Si ou'nn marye, apre konbien lane ou trouv ou ankor, hein, vant ankor plat, kouma dir, plat kouma bann plans pagn koumsa, alor koumans kone seswar, pran konsians pou donn nou koudme lager pou ou, lager kont sa lespri ki devor bann zanfan, ki anpes ou tom ansint. Nou la mem? Pa pe koz pou bann marye la, hein, bann ki marye. Ou trouve la? Ou trouve la? Pa bann, atansion, taler lot bann krwar pou zot sa. Hein? Ena bann lespri divizion ki fer bann koup dormi separe. Sakenn so lasam. Lerla, kouma apel sa? Koumsa labous pou enn sanm apar. To kapav enn sef legliz, wi. Me to pe posede, to pe kontrole, to pe dirize par sa demon ki amenn divizion la. E to pe soutir li. Fodre nou konpran sa, boukou pa pou dakor avek mwa. Me laparol de Die, se laparol de Die. Si Die inn kre de dimoun pou marye, pa inn kre zot pou marye, pou dormi lor sakenn so lili. Zot pe konpran? Zot pe sezi mwa la? Hein? Mo kategorik ladan mwa. Trouve la? Li bet ou mars dan mision, li bet ou res dan mision konbien bann ane, li bet ou marse 50 an, 100 an dan mision. Me ou kontrole par bann lespri divizion, apre ou krwar ou pou al gagn le royaume de Dieu. Li bet, al lir Galat sapit 5. My friend, lir Galat sapit 5 apartir verse 13 ziska verse 21, ou pou al dekouver ki ou pa pe gagn, ou pa pe erit le royaume de Dieu. Nou la mem? Li bon ki nou kapav aprann, les nou ranpli de laparol de Die. Ranpli nou avek laparol de Die. Pena okenn defans devan lediab pou kikenn, apar kikenn ki ranpli laparol de Die. Nou tande seswar, Enn kikenn ranpli di Sintespri. Si Lespri vien de Die ki ranpli mwa, mo pou kontan tou kiksoz ki Bondie met a mo porte. Mo pou kontan Bondie la limem. Mo pou kontan so parol. Mo pou kontan mo reynion, mo al mo reynion normal. Mo pou kontan pran Lasint-Senn normal. Mo pou kontan tou seki Labib aprouve. Zot pe konpran sa? Me, otreman di, zero. Trouve la, nou mars dan vid, nou pe mars dan vid sinon. Me seswar, akoz laparol de Die inn partaz lor seki apel Lespri, seswar, kan nou pou, apre ki nou fini koupe, nou pou fer lapel bann kikenn ki zot santi zot pa gagn somey aswar, zot trouble, bann kikenn ki vreman, vreman santi li manipile, li pa reisi lir laparol de Die, li pa reisi konsantre lor laparol de Die. Pa bann parese, hein. Bann seki zot bien kapav lir, me selman dan sa plas lir la, zot pe get televizion, sa se enn lot zafer. Sa se enn lot ran sa. Sa nou priye pou zot. Zot konpran, zot vini tou le 32, sak mwa. Tou le 32 sak mwa, zot vini. Kan mem le 33, le 34 osi, zot vini. Me le 1er ziska le 30, le 31, non, nou pa pou priye pou zot, sa bann dimoun la. Zot pe konpran la? Hein? Me bann kikenn ki vreman pe manipile par lediab la, zot santi zot manipile, zot pa pe kapav konsantre dan laparol de Die, zot pa pe kapav met laparol de Die an pratik vre, sa bann kikenn la, taler nou pou priye pou zot. Parski nou partaz lor Lespri, laglwar Bondie pou azir dan sa dimansion la. Mo garanti zot. Zot pe konpran mwa lor la? Zot trouve? Alor, tou seki, si ou santi ou pe manipile par enn lespri inkredil, enn lespri inkredilite, ou pa pe kapav krwar dan seki Bondie dir lor ou. Si ou santi ou dan sa leta la, sennla nou pa pou priye pou ou, me nou pou dir ou, sas lespri la oumem, met li deor. Zot pe konpran? Bizin sak kiksoz ena so plas sa. Trouve? Boukou kritik mwa parski frer Jean-Claude pa sa kikenn nek kol lor latet dimoun tout lazourne la, li. Mo regard avek mo lame. Parski sa lame la sakre. Zot pe konpran? Zot pe sezi? Alor, si ou santi ou pa pe kapav krwar dan seki Bondie dir lor ou, sa ou bizin leve, ou tande seswar, apel sa lespri la inkredilite. Ou bizin leve, sas li, e Zezi pou dir dan Matie 17, le verse 20, le 20, verse 21, 20 ek 21, Zezi pou dir ou, sa kalite demon la, sa sort demon de linkredilite la, li pou sorti yer. Ou bizin konn abstenir ou de repa manze dan 24 er. Konn abstenir ou dite, ou kafe. Trouve la, si vreman, apre Bondie kontan bann kikenn ki vreman li trouv pe fer zefor, pe pey bann pri. Ou konpran la? Apel sa le jeûne et prière. Hein, ou fer enn zefor, parski ou pa pe kapav, hein, konpran e krwar dan laparol de Die. Zot pe konpran? Nou la mem la? Bann lespri mesan. E laparol de Die seswar, atraver nou frer Djevil, inn bien explisit, parski inn montre nou ki bizin fer tou, parski dan Efezien sapit 6, verse 17, inn dir ki bizin fer. Nou bizin arm nou de lepe de Lespri, ki est la parole de Dieu. Amen. Si ou trouv ou pena sa zouti la, pena sa zarm ki apel lepe la, lepe de Lespri, alor, seswar, ou devwar, sa ou demann Papa la. Parski Labib dir, si nou demann kelke soz avek fwa, li donn nou. Amen. Ok, vous autres? Amen. Me mo pe dir nou pou priye pou bann dimoun ki zot pa gagn somey, zot tourmante dan leswar. Zot trouve, ena fer bann move rev. Tousala, nou pou priye pou zot zis apre. Hein? Zis apre, nou pou priye pou zot. Korek pou zot? Amen. Me pou linkredilite, zot bizin met demon la deor, lerla nou ed zot dan lapriyer. Amen. Zot trouve? Parski Mem pwisans ki Lesegner inn departi dan mwa, dan lefrer Dieville, se mem pwisans ki li'nn departi dan ou ki la kan ou'nn aksepte Zezi Kris, hein, kom ou Segner. Nou ena mem kapasite pou lager. Nou kapav fer lager ek bann move lespri. Bann lespri mesan dan lelie seles. Bann lespri ki rod kontrol nou, ki rod diriz nou, ki rod dikte nou. Nou kapav met zot KO si selman nou ranpli de laparol de Die. Pou bann kretien ki nou gagn repons, pou bann kretien ki ena dir pena drwa tres seve, lot la dir trese, pena drwa makiye, lot la dir makiye, trouve la, et cetera. Pa abiy koumsa, et cetera. Nou gagn lemesaz inn dir nou kler seswar. Ki sa sertil to swadizan pe abiy kouma Labib dir twa abiye, me to vid, to pena laparol de Die dan twa, apar to ena zis sa parol pou kritik to prosin la. To trouve, ena pran bann verse Labib pou kritik zot prosin. To trouve? Ok? Alor, Die, li gete ki so parol pe fer dan lavi enn kikenn. Die gete, li get sa kikenn ki aksepte pey lepri. To trouve? Pou resevwar so parol, pou met so parol an pratik. Parski met laparol de Die an pratik, se pa de klak ledwa sa, pa de klak ledwa fini sa. Non, non, non. Ena enn konba ladan. Ena enn lager ladan. Mo dir li bien, ena enn lager ladan. Parski bann lespri inpir lager kont nou. Pa dakor nou viv de Die. Pa dakor nou met laparol de Die. Akoz samem ki zordi, boukou bann kikenn inn pran semin fasil pou fer legliz. Zot inn pran semin fasil, zot pa le pey lepri ki bizin peye, zot pa le renons a zotmem, zot pa le tousala. Akoz sa ena zordi, parski lennmi, lediab li rize. Trouve la? Deki to dezir met laparol de Die an pratik, to pou koumans gagn kou. Sa ki boukou per. Hein? Kontign per. Apre krwar ki demin to pou al dan lesiel. Kontign per. Apre krwar ki demin to pou viv lib lor later. Kontign per. Me nou, nou dir pa per. Trouve? Pa per. Mo napa per nanye dir. Trouve la? Sintespri avek mwa. Trouve? Mo napa per nanye parski mo'nn lave dan disan Zezi. Trouve la? Alor, aucun mal. Satan ne peut me faire aucun mal. Oui, parce que je suis lavé dans le sang de l'agneau. L'agneau de Dieu. E trouve, si selman nou konpran sa, nou pran sa san la ansam, apre kwa nou termine. Korek? E si vreman ou krwar ki Satan pa pou kapav fer ou nanye, non, mo dir li lot manier. Si vreman ou krwar ki ou ranpli avek laparol de Die, alor krwar osi ki Satan pa kapav fer ou nanye. Amen. Zot pe konpran sa bien? Examine, eprouv lespri ki vinn koz avek ou. Eprouv lespri ki vinn koz avek ou. Eprouv lespri ki vinn koz avek ou toulezour. 24 lor 24, lespri koz avek nou. Swa Lespri de Die, swa lot la la. Me tou, 24 lor 24, lespri koz avek nou. Eprouv bann lespri ki koz avek nou. Nou la mem? Eprouv lespri la pou ou kone si li vinn de Die oubien si li vinn de lot kote la. Korek, vous êtes? Alor, se sa lemesaz. Eprouv bann lespri. Aret nek krwar bann palab, bann nouvel. Ou trouve la? Enn li ranpli lespri lapovrete. Lerla so letan li pas zis kritik gouvernman. Ki gouvernman kapav fer pou twa? Get Zezi, Zezi ki fer kiksoz. Trouve la? Met laparol de Die an pratik. Li onte pou dir kretien kritik gouvernman. Li onte pou dir parski zot ankor krwar lezom kapav tir zot dan zot povrete. Zot ankor krwar sa bann mansonz koumsa. Trouve la? Me kan Zezi e Segner, lezom oblize soumet, sa bann ki gagn enn pos pe tal zot enn zourne la, zot bizin soumet, fer kiksoz pou twa. Amen. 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 Le Seigneur est vivant. Alléluia. Aucun mal, aucun mal.